La mer, c'est l'histoire. De son point de vue neutre et tranquille, elle a vu tellement de guerre et de haine, de joie parfois, dont seuls les abysses se souviennent. Quand on y réfléchit, elle a dû nous juger du fond de ses haubletés, se questionner surtout. À quoi riment ces carnages? Est-ce une manière de penser, de voir le monde? Peut-être seulement la rage de n'être au fond que des mortels? La mer, c'est une mer. Elle berce doucement, dans le creux de ses vagues, un fouillis de nacre, de sable, d'algues, une réserve d'écailles, de nageoires d'argent, ses enfants. Balançant lentement, au rythme de ses courants, ces trésors de présent et d'antan que nous n'avons pas su, ne savons pas, mais, j'espère, seront un jour protégés de cette misère. Au fond, le monde, c'est juste une famille très nombreuse, que certains ont déjà quittée, mais qu'on doit espérer rassembler. La mer, c'est comme un cimetière, la cité de millions de fantômes qui crient leur peine de noyer, souhaitant être libérés de l'étreinte glacée de leur profond cercueil, ne pouvant être mis en terre à leur famille en deuil, qui choisissent soit de chérir leur mémoire, soit de sombrer, eux aussi, dans un océan de désespoir. Oui, la mer peut être cruelle parfois, ballottant nos bateaux comme des coquilles de noix. Si ce n'est pas pour nous punir de commettre des horreurs, peut-être est-ce juste de singer nos erreurs. La mer, c'est une légende à part entière, qui fait briller les écailles de sirènes de toute taille, et onduler leurs longs cheveux où s'en mêlent nos déchets jetés pêle-mêle. Elles ont beau tirer sur ces nœuds de saleté, le mal est fait, elles ne pourront bientôt plus chanter. Avez-vous déjà entendu parler du kraken, ce mythe qui jadis a coulé des centaines de voiliers? Cette fière créature est maintenant empêtrée dans de vieux filets de pêche troués. Laissés à l'abandon, ils ont piégé plus de poissons qu'entre les mains de leurs anciens patrons. Moi, quand je serai morte, je veux que mes cendres soient répandues dans les méandres de ce monde aquatique aussi peuplé que désertique, aussi terrifiant qu'attirant et, à mes yeux, aussi beau que fascinant.